Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chande ngati galimoto yasiwo wachipani kuyenda choti ija kuti kwambiri muli ndani mmene mucha koma tiona Brian akalambula bwalo anthu pamenepa kukalandira ndi chabwino akuyimba apa imba kuti akutishani Ajamata pali nyimbo tu pano kuli nyimbo zimenezi za milandu ndeti ngwasi aimbe okha tisengepo mulomo ndithudi pamene pagalimoto zikufika matrakita ndende awiri amenewo akubwera matrakita ndi awiri akoneka ngati awiri yoyamba ndi chimodzi chimenechi zikuoneka ngati ziwiri mwina tidikire kuti zifike pafupi tione bwinobwino galimoto imene awanda Kabambe chabwino iya tikaona ndithu akuyendetsa okha Dr. Kabambe ali mmenemo Dr. akuponya ndithu magiri ali serious koma kanga ndikusukulira akambala we can confirm kuti ndakambala pali matrakita awiri pano Bambo Kambala komanso Daliso Kabambe akuponye magyana nchovuta kuyendetsa ineyo sinaloteko kuti ndingayendetsa chimenechi koma Brian ngati pabwera matrakita awiri ndoti nditsogoleri ngati kwabwera matrakita awiri nditsogoleri ndi running mate wake sungangobwera ichi pamene mtsogoleri wakwera kutsogoloko ukhali running mate alikati ayizosatheka running mate pali makatapira awiri ali pa mdipiti umene wanyamula Dr. Daliso Kabambe. This is quite interesting to watch. Iwo watu abweretsa yawo staro hii Brian yawo katapira woyamba kufika pano pa Bingu International Convention Center. Quite interesting to watch. Kwambiri Brian ndimakamba kuti indezipani zikumabwera ndi style yawo yobweretsera candidate ndi running mate koma awonda aiponya kwina aiponya patali saenda kuchoka kuti akuponya magiya siza automatic akuponya magiya and style hii Brian ndilibe nayo maoni yawo aiponyera patali aiponyera koma IUTM amakhala very creative kwambiri izizi lero ndi day 4 pano kubwera ndi matrakta chonchi kungokwera matrakta okhawa zikupereka uthenga kuti they are ready to work ndi njira yomwe anakhala pasi ndithu nkulingalira kuti kodi azinzathu afika motere ku PICC ife tikafike bwanji ndi njira yomwe abwerera kuno ndithu endi akwaisa osiyanasiyana presentation ndimati imwina awatso apapa momwe zililimu amasizi mtumbuka ndoti sa running mate sarani kuyamba bwinobwino candidate akumapita kutsogolo kukalengeza kunena kuti running mate wanga ndo akuti nde koma Brian tidikira ende kuti alengeze mkatimu koma zomwe zachitika apa basi olo mwana
conclude kuti ndomwewo koma mkatimo akamayambaso alengeza ndithu kuti ine running mate wanga anthu akuti yukhanga tinjanyuwaniso tu katapirani tanyuwani yukhanga tinjanyuwani katapirani mwina anambokonzekera kalekale komanso aujeni awawa akambala ali ndi construction company ndiye mwina nkutheka amati nkaka construction ndiye mwina akapena dzachokera kumene dzachoka kumeneko koma dzimata ndithu mastika akabambe komanso tinene kuti si cha automatic Brian inu kodi mungayendetse sasa mbirimbiri mungayendetse koma tonani chinthuchi ndithu ngati akabambe amathandikale kuyendetsa fine and good koma ngati anachita kuchiphunzira amasiku awa kuti ife tuzapita style iyi tapatsa akabambe kwambiri ayiponyera kwakuya UKM andi ndimene manena kunena kuti zaka zingapo zapitazo Malemu Chilima adafika pa commercial hall mwa mtundu winanso nthawi imeneyo ndithu tiyandikire Brian pafupi apo ameki posachedwa pakhala akwalandira akabambe andi amtumbuka kuti okay ndabva kuti ndithu malenga chiyenda ali pamenepo kutola zonse ande mwina tingofotokoza kwa ena omwe akumvera pa wireless yathu ya Times kuti kutsika muzimatractor zimenezi akabambe tsopano ndi akambala ayenda alunjika pafupi ndithu ndi chipata cholowera mu BICC auditorium pamenepo awalandire ndithu ndi chief elections officer CEO wa MEC Andrew Mpesi ndiomwe akumalandira ma candidates ndi ma officials ena aku MEC akalandira pamenepo achita chipikisheni mkatimo ndithu kuti mwambo onse uyambe chomwe chikumachitika akalowa mkatimo akapemphera nyimbo ya fuko la dziko lino ikayimbidwa kukumakhala zolankhula akumalankhula ndithu mneneri wa MEC Asangwani Mwafulira akumalankhula Andrew Mpesi ngati kufotokozerapo zina zachisankho akenako akumapatsidwa mpata ndithu candidate kuti apite kutsogolo akanene yekha kuti ne running mate wanga ndi wakuti akanena ndithu zimenezo kukumakhala kusayinira kwa code of conduct kusayinira kulumbira kuti ine ndikwaniritsa malamulo ofunikira pa chisankho akachita zimenezo kukumakhala ndithu kuti candidate apereke speech yake akapereka speech yake amekiso wapampando wabunge imene loyendesa chisankho Anabel Kalimanja akumalankhulaso akalankhula ndoti kwinako basa apatsa mphatso ajambulisa chithunzi zikatero zatha ukumakhala ndithu mwambo waufupi not more than 2 hours mukuonera Kane osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.